Ehi Candy, amore, manina della zia Amore, vieni qua, vieni, qua, Candy Candy Amore mio Vieni qua, vieni, timida Guarda, guarda No, mica la vita, no? Vuoi giocare? Con il nastro vuoi giocare? Mokate? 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 Mokati? Che caduta? No? Tendina Candy, Candy Candy Gira Gira la zia Vieni qua, vieni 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 qua No No, no, là c'è un servizio di porcellana da 74 euro, forse pure di più No, qua Sì, è bella visione, guarda No, no, là c'è un servizio di porcellana da 75 euro, forse pure di più Amore mio Vieni qua Vieni qua